Nunatsinni silap pissusaa ukiut 85 qaangiuppata qanoq issava? Tamanna akissutissarsiorniarlugu ilisimatuut innuttaasut peqatigalugit Katuami tassuugu ataatsimiisitsisoqartussanngorpoq. Sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siullermilli aningaasaqarnermut 2016-imut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut Inatsisartuni aqagu tallimanngornermi inaarutaasumik oqaluuserineqassaaq taasissutigineqarlunilu. Ukiullu tulliuttut marluk ingerlanerani landskarsi amigartooruteqartussanngorpoq. Atagu kisitsisit takulaariartigit. 2016-imi aningaasanut inatsisissatut siunnersuut Inatsisartunit aqagu akuerineqassappat 56,8 millionit koruuninik amigartooruteqarfiussaaq. 2017-imilu landskarsip 42,5 millionit koruuninik amigartooruteqarnissaa naatsorsuutigineqarluni. Taamaattoq landskarsi 2018-imi 2019-imilu sinneqartoortussatut siunniunneqarpoq. Naak landskarsip amigartooruteqarnissaa pilersaarutaasumit annikinnerulaaleraluartoq, suli amigartooruteqarnissaq avaqqunneqarsinnaanngitsoq aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq nassuiaavoq. Aningaasanik inatsimmut isumaqatigiissuteqarnerput uppernarsilivoq. Naalakkersuisooqatigiit pingasunngormat atsioqatigiipput. Taamaalilluni landskarsip ukiut tulliuttut marluk amigartooruteqartumik ingerlanneqarnissaa isumaqatigiissutigineqarpoq. Nunatsinni siuariartortitsinissamik suliniuterpassuarnik assigiinngitsunik taavalu innuttaasut ikiorneqarnissaminnik pisariaqartitsisut minnerunngitsumillu suliffissaaleqinerup akiorneqarneranut annertuumik suliniuterpassuit aningaasalersorneqarnissaat pisariaqartutut isigineqarmat ukiuni tulleriinni amigartooruteqarnissaq taanna siunertaavoq. Landskarsip 2016-imi 65 million koruuninik amigartooruteqarfiunissaa aallaqqaammut pilersaarutaasimagaluarpoq. Amigartoorutaasussarli annikillisimavoq. Ilaatigut raajanik akitsuut aqqutigalugu isertitassat qaffariaateqarnera peqqutaalluni tassuunakkut amigartoorutissat 8 millioninik pitsanngoriaateqartinneqarput. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut aqagu Inatsisartuni pingajussaaneerneqartussap isumaqatiginninniassutigineqarnera tukattorujussuusimasoq Inuit Ataqatigiit pingasunngormat naliliipput. Isumaqatiginninniarnerit ingerlaneranni tukattorujussuarmik ingerlasoqarnikuummat taanna uatsinnut soorunami aamma erloqinarnikuuvoq. Taamaakkaluartoq naapigiaaffigineqarsinnaasut, aamma naapigiaassutigineqarsinnaasut uatsinnut ujartorlugit isumaqatiginninniarnernut tunuarnaveersaarnikuuvugut. Isumaqatiginninniarnerilli tukattorujussuartut illuatungiliuttunit nalilerneqarnerat ilalerneqanngilaq. Isumaqatiginniutigineqarnerani sapinngisarput naapertorlugu partiinut allanut isumaqatigiissuteqarniarnissarput taanna aammalu assamik isaatitsinerput uanga isumaga malillugu torersumik ingerlanikuuvoq. Aningaasanut inatsit Inatsisartuni aqagu nalunaaqutaq ataatsimut pingajussaaneerneqassaaq. Samlet set, så synes jeg, at det er Danskit ukiup tullianut aningaasanut inatsisissaat Folketingimi ullumi akuersissutigineqarpoq. Dansk Folkeparti, De Konservative, Liberal Alliancelu isumaqatigiillutik atsioqatigiipput. Peqqinnissaqarfiup aningaasaliiffigineqarnera 2,4 milliarder koruuninik ilaneqarpoq. Nappaatit piaarnerusumik suussusersineqartalerlutillu katsorsarneqartarnissaat sulissutiginiarneqarluni. Tamatuma saniatigut utoqqarnut sullissineq pitsaanerulertinniarlugu 1 milliarder koruuninik amerlanerusunik aningaasaliisoqarpoq. Politiinullu aningaasaliissutit ukiuni tulliuttuni ukiumut 1,9 milliarder koruuninik aamma ilaneqassasut naalakkersuisoqatigiit akuersissutigaat. Ullumi ulloq meeqqanut inuusuttunullu kinguaassiuutitigut atornerluisarnermut nakuusernermullu akiuiniarnermut nunarsuaq tamakkerlugu ulloritinneqarpoq. Tamanna Kommuneqarfik Sermersuumi illoqarfinni Nuummi Paamiuni Tasiilamilu malunnartinniarneqarluarpoq. Meeqqanut kinguaassiuutitigut atornerluisarneq nunatsinni suli annertuumik ajornartorsiutaallunilu ilungersunartuuvoq. Nipangiusimaneqaannartarpoq. Taamaattorli ajornartorsiutip nipangiusimaannarneqartarnera akiorniarlugu aallartipparput, Kommuneqarfik Sermersuumi borgmester Asii Chemnitz Narup oqarpoq. Silarloqqajaavoq. Kitaata sineriaata annersaani aqagu anorersuarnissaa unerisimannginnissaalu aarlerisaarutigineqarpoq. Air Greenlandip tallimanngornermi timmisartuussinissaraluit tamarmik arfininngornermut kinguartinneqareerput. Timmisartumik angalasussat 200 sinneqartut eqqorneqarlutik. Aammali arfininngorpat angalanissamik pilersaarutit sapaatiuppamut kinguartinneqariaannaasut ilimasaarutigineqarpoq. Aqagu Air Greenlandimut ilaasussaagaluit angalanissamik allannguutit pillugit kalerrinneqareersimapput. Aamma allakkat nassiussallu tallimanngornermi nassiunneqartussat arfininngornermi aatsaat apuunnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Taavalu kujavartissaagut. Qaqortumi pinerluuteqarsimasunut inissiisarfiup oqoqalersimanera pissutigalugu matuneqaqqippoq. Ukiummi pingasut matuma siorna aamma matuneqarpoq. Taamaalillutik inissinneqarsimasut sulisullu Ilulissanut, Sisimiunut Nuummullu nuukkallassapput. Inissinneqarsimasut arfineq-pingasuusut Ilulissanut, Sisimiunut Nuummullu nuukkallartariaqalerput. Allatut ajornaqigami tassa sinerissamakartariaqarami sinerissamakarpoq. Maaniinnererusukkaluarpoq kisianni soorunami paasinnilluarlutik aallartinneqarnissartik taanna akuerivaa paasinnilluarlutik. Sulisut arfineq-pingasuusut aamma nuukkallartariaqassapput. Ajunngitsorujussuarmik qullersaqarfimminngaanniit aaqqiiffigineqarput imaat juulliliartussanngorlugit. Pinerluuteqarsimasunut inissiisarfik aatsaat siullermik oqummik eqqugaanngilaq. 2012-imi aamma taamatorpiaq pisoqarpoq. Ukiut siuliini qalia apisarnikuusimagami taava taanna suliarineqarnikuuvoq, taava iikkasinai suliarineqarnikuunnginnami iluamik. Taava ilimagineqarsinnaavoq tassanngaanniit pinngorsimasoq. Pinerluuteqarsimasunut inissiisarfiup illutaa qanoq suliassaatigissanersoq oqaatigineqarsinnaanngikkallarpoq. Tassa ineera ataasinngorpat ineera iigaa piiariarlugu tigusissapput misilissammik taava qanoq annertutiginersoq tassanngaanniit aallarnerfigalugu ingerlatissavaa. Aamma qanoq sivisutigisumik matoqqassanersoq massakkut oqaatigineqarsinnaanngikkallarpoq. Massakkut oqaatigiallarsinnaanngilarput kisianni siunertarivarput massakkut juullip tungaanut matoqqagallassuugut taava tassanngaanniit qanoq ingerlasoqaqqissanersoq paasissavarput. Pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmi inissinneqarsimasut marluk illoqarfimmut allamut nuunneqareersimapput, sinneriarfinillit aqagu nuutsitaassallutik. Taavalu silap pissusaata allanngoriartornera paasisaqarfiginiarlugu Katuami ataatsimiittoqalivippoq. Suleqaterpullu Nuunu Isbosethsen Katuami attaveqarfigaarput. Nuunu, massakkut susoqarpa? Tassa oqaatigisinnaavara innuttaasunik ataatsimiisitsineq Katuami maani nalunaaqutaq 19.30 aallartissooq. Oqallisigineqartussat tassa ukiut tallimat 85-illu qaangiuppata nunatta silaanaa qanoq allanngortigisimassava? Tamanna oqaluuserineqassooq, tassungalu pisinnata una paasissutissaq takulaariartigu. Nunatsinni aasaq sivisunerulerpoq, ukioq sivikinnerulerluni, nunalu qeriuaannartoq aakkiartorluni. Tassa tamakku Danmarks Meteorologisk Instituttip, DMI-p, Namminersorlutik Oqartussallu peqatigiillutik paasisatut saqqummersitaanni atuarneqarsinnaasut. Innuttaasunut unnuk manna saqqummiunneqassapput ukiut tallimat 35 aamma 85 qaangiuppata nunatsinni silap pissusaa qanoq isikkoqassangatinneqarnersoq. Tamannalu pisortanit qanoq nalimmassarniarneqarnersoq oqallisigineqartussanngorpoq. Assersuutinut ilaavoq nunatta kujataani nunaateqarneq siunissami qanoq isikkoqarsinnaanersoq. Ilisimasat nutaat taakkua attaveqarnermi aningaasaliinissat imaluunniit nunalerinerup iluani suliniutit nutaat pillugit ungasissumut pilersaarutinik suliaqartoqarneratigut sapinngisamik pitsaanerpaamik qanoq atorneqarsinnaanersut siunertaavoq. Tassa aatsaaginnaq takuarput siunissamut qanoq pisoqarsinnaaneranik tassa unnummut oqallitsitsisoqarnissaa. Oqallitsitsisuusaarlu tassa Avatangiisinut naalakkersuisoq Mala Høy Kúko. Mala, silap pissusaa pillugu sunaana uagut kalaallit sillimaffigissagipput? Tassa assigiinngitsutigut sillimassaagut. Tassa silaannaap kissatikiartornera ullutsinni atuuppoq. Sermersuaq aakkiartuinnarpoq taavalu aalisakkat assigiinngitsut aamma takkukkiartuaarput, umiarsuit takkuttartussaassapput, angallanneq aamma allanngortussaassooq, nuna qeriuaannartoq aamma qerissaassooq, tassami suna tamaat allanngoriartuinnassooq, taamaammat siunissaq aggersoq piareersimaffigisussaassuarput assigiinngitsutigut. Tassa eqqarsaatiginassaanut ukiut 85 amerlasoorujussuupput. Sooruna ukiut tallimat 85-illu taakku tigumisimavissigit? Tassa naalakkersuisuninngaanniit aamma politikerininngaanniit pingaarpoq uagut siunissaq ungasinnerusoq aggersoq piareersimaffigissallugu aamma piareersaaffigissallugu assersuutigalugu timmisartunut mittarfiliussagutta, taava takusinnaassavarput nunatta kujataa imaluunniit qeqqa imaluunniit kangia avannaa qanoq ikkumaarnersoq siunissami taamanikkut. Nunaq ullumikkut aamma ilaanneeriarluni panertalernikuuvoq, qanoq isaasalerlugu panernersuaqarpoq aasaq, tamakkua uagutsinnut paasissutissat pingaartorujussuussapput siunissami atorfissaqartitagut. Tassa ukiut 85 amerlasoorujussuupput, sooq taama amerlatigisut? Tassa oqareernittut ila taakkua takusinnaasariaqarparput nunatta alloriaqqinnissaanut ineriartoqqissagutta assigiinngitsorpassuatigut aalisariuteqarnikkut, nunarsuarmioqataanitsinni nunatta avannaa aamma aqqutigineqartalertussaassooq qularnanngivissumik. Tamakkua angallanniarnerit, angallassinerit sillimaniarnerit suut tamaasa piareersimaffigisut. Suna tassa anguniarpisiuk taamatut innuttaasunut oqallitsitsiniarnissaq? Tassa innuttaasut aamma takussavaat ullumikkut maaniinngitsut aamma malinnaasinnaassapput internettikkut periarfissaqarpoq malinnaanissaminnut. Mala Høy Kúko, tassa illit nammineerlutit silaannaap allanngoriartornera malugisimaviuk? Tassa assigiinngitsorpassuatigut aamma maluginikuuara, uanga akerfinninngaanniit qangaanerusoq sikoqartartorujussuugaluarpoq kisianni massakkut aamma sikut ingerlaannalernikuupput, qangaanerusoq qerisarnikuugaluarpoq, qangaanerusoq qimussimik angalasarnikuuvoq, sermikkut angalasarnikuuvoq, kisianni massakkut sermiit taakkua quppaqalernikuupput angallavigineq navianarsinikuullutik. Mala Høy Kúko, qujanaq persersinnaagakkit. Nuummiunullu oqaatigisinnaavara tassa maani Katuap inersuaraani oqallinneq tassuugu aallartissammat, taamaammat Nuummiikkussi maanngarsinnaavusi. Suleqatitsinnut Nuno Isbosethsenimut Katuamiit attaveqartumut qujavugut. Parisimi tallimanngormat peqqarniisaarniartoqarmat peqqarniisaarniarnermik pilersaarusiortuullunilu aqutsisuusimasoq Abdelhamid Abaaoud ippassaq politiit pakasaallutik misissuineranni toqutaasunut ilaasoq Frankrigip naalagaaffiata unnerluussisussaatitaasuata ullaaq manna franskit nutaarsiassaqartitsiviinut nalunaarutigaa. Vous le savez sans doute pour la plupart d'entre vous. Toqusut inuaasa ipaasa misissornerani tamanna paasineqarsimasoq unnerluussisussaatitaasup nalunaarutigaa. Abdelhamid Abaaoud tallimanngormat inuit 129 inuunerannik naleqartumik peqqarniisaarniartoqareersorlu Islamisk Statimi qullersat ilagalugit Syriamiissorineqaraluarpoq. Maannali toqutaasunut ilaasoq uppernarsarneqarsinnaalerpoq. Politiit inissiamut pakasaallutik misissuineranni sakkuaattoqarpoq, arnarlu peqqarniisaarnianut peqataasoq imminut qaartilluni. Sakkuaattoqarneranilu peqqarniisaarniat inissiamiittut allat arfinillit toqutaallutik. Europami nunat EU-mut ilaasortaasunut politiivisa suleqatigiiffiata Europolip pisortaata Rob Wainwrightip ullumi oqaatigaa Parisimi saassussisoqareersorlu peqqarniisaarniartoqaqqeriaannaasoq. In my view, represents a very serious escalation in the terrorist threat that we faced in Europe. It's the first time Nunat tamalaat akornanni peqqarniisaarniaqatigiit sakkortuuliorsinnaasut aalajangersinnaassuseqartullu matumani pineqartut Europami aqqusinerni akuupput, Rob Wainwright oqarpoq. Ukiut qulit sinnerlugit Europamut sakkortuumik siorasaarisoqartarsimavoq. Taamaattumik peqqarniisaarniat saassusseqqeriaannaanerat ilimagineqarluarsinnaavoq. Her er Knud Rasmussen. Vi har brænde ombord, vi har Umiarsuaq alapernaarsuut Knud Rasmussen ippassaq ikuallalerpoq. Politiillu angallataat Sisak ikiuukkiartortariaqalersimalluni. Qujanartumilli pisoq sungiusarnerinnaavoq. Nalunaaqutaq 13.15 ataatsip tanneq pingasut kalerrisaarut aallartippoq. Brænde ombord, jeg gentager, vi har brænde ombord. Er der nogen skibe i nærheden til at assistere? Skift. Sisak, her er Knud Rasmussen på kanal 69. Er I i stand til at assistere os? Ingen, nul savnet. Det er korrekt, Sisak, nul savnet. Nul. Umiarsuarmilu ikuallattoqaannarani ajornerusumik pisoqarsinnaavoq. Og I skal være informeret om, at det rum støder op til to rum, hvor der er brandflasker ombord, hvor der er trykflasker ombord. Trykflasker. Politiillu angallataat Sisak sivitsunngitsoq ikuallaffimmut apuuppoq. Suite roomimi ikuallattoq. Akunnernilli marlunnik pisoq atagu siuartilaariartigu. Vi har brænde ombord i tavlerummet. Massakkummi Sisak 2 annaassiniaqataalerpoq. Indsatsledere. Brand, det er her i det der rum. Der er trykflasker. Der er en dør her, og den er låst. Annaassiniartut siulliit uterfigeqqeriartigit. Og branden er slukket. Sungiusarnerlu naammassimmat piffissanngorpoq naliliinissamut. Det rum, hvor vi var hurtigt klar og hurtigt til at komme i gang med en indsats. Så det var rigtig godt. Jeg skal, I er dem, der har haft allermest røg, der var helt tæt. Og jeg vil så sige, I er dem, der har klaret det allerbedst. Nuup eqqaani aqagu 40 tikillugit anorersuartussaanera DMI-mit ilimasaarutigineqartoq pillugu Nuummi politiit kaammattuutigaat suliffeqarfiit innuttaasullu silami pigisatik anorimik tingissinnaasut ajornerusumik pisoqaqqunagu qajannaaqquserneqassasut. Taamatuttaaq umiatsiaatillit sillimmartaarnissaat kaammattuutigineqarpoq. Kitaani aqagu anorersuarluni silarluttussatut ilimasaarutigineqartoq takorusukkukku tassuuga Qanorooq naariarpat paasisaqarfigisinnaavat, ajunnginniarisi.